It was a big traditional Japanese house. でも日本の古典的なお家の大きなお家に住んでました。Tatami mat, 畳が引いてあって、paper sliding doors, 障子のドアがあって、like in a movie. まるで映画に出てきそうです。But in the winter it was very, very cold. けれど冬はとても厳しかった、寒かった。So me and Trivi, because ceiling is very high. で天井がすごく高くて、So Trivikram Swami and myself, we made the room small with blankets, false blanket ceiling. で、あまり天井が高くて寒かったもんですから、私とトリビクラマは天井を低くしてブランケットで覆って部屋の容量を少なく小さくしました。At first, I used to go into Tokyo. It was very far. It took a couple hours by train. で、私は初めて東京から行ったんですけど、And I would 東京って、sell the ISKCON posters. で、電車で 2,3 時間かかりました。そこでイスコンのポスターを売ってました。Poster, pictures. Yes. Yes. クリ Yeah. シナの大きな写 Vishnu 真。and ビシュヌとか、 Brahma. それからポスター売っていました。ブランマーとか。Very difficult to. I used to say, "Ichimai irashai irashaimasen, ichimai 300 yen." そんな風に言って売ってました。Yeah, you still remember. But the Japanese thought it was very strange pictures. でも日本人にとってはそれはとても奇妙な写お金真ですね。お金ですかThey thought it was very strange. But then after a while, I used to wear dhoti and shaved head and go to Shinjuku and sell these little books in Japanese, little whatever it was, a little magazine. でその時はみんな奇妙だと思ったみたいですけれども、それから私は後にドーティーを着て頭を剃って、そして新宿に行きました。そして小さな本、何の本でしたっけね、売っていました。But every day when I came back to Takao Sanguchi, I used to go straight to Srila Prabhupada. We got him a little cottage. It was a motel next to the house, just maybe 15, 20 yards away. で、その家から15、20ヤードぐらい離れたところに小さなところがあって、そこにシュラプラパがいらっしゃった。それで毎日その新宿で売ってはまっすぐ帰ってきてプラパダのもとへ駆けつけました。And Prabhupada used to ask me, how many books today? そしてプラパダ聞かれるわけです。今日は何冊配りましたか？ So I said 100 Srila Prabhupada. で、私は100冊ですと答え He ます。 went, very good. So he said, when you sell the book, what do you say? で、そこでプラパダはおっしゃいました。あなたはその本を渡すときに、配るときに何て言って渡してるんですか？ So I told him, I asked them, please take this book. で、私はこう言いました。どうかこの本を受け取ってください。 And Prabhupada said, no, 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 in Japanese. で、プラパダは、いや、そうじゃなくて、日本語でなんて言ってる。He wanted me to say it in Japanese. 今のはね、その please take it っていうのは英語で言ったんです。そしたら、いや、そうじゃなくて。So I say, どうぞ読んでください。で、そのように言いました。どうぞ読んでください。And then Prabhupada looked up and he closed his eyes and he said, どうぞ。で、プラパダは目を閉じて、He was listening to the sound. そしてこの私の言った音をよく聞いて、どうぞと。He said, what does that mean? I said, please, どういう意味だと。please take これは it. どうぞと、どうぞっていう意味なんですよと。And then what do you say? I say, どうぞ読んでください。それから何だったって、どうぞ読んでくださいって。僕はインドお坊さん。そういうふうに言いました。インドお寺高尾さん。そんなふうに言いました。本は読んでください。少しご寄付お願いします。Okay, I never forget that.
every day, 毎日 hour 毎 after 日何 hour. 時間も何時間もこれ言ってたのに決してこのことは忘れません。 And one day in Takao, ある日高尾山で Prabhupada would go for his morning walk. プラパーダ朝の散歩をなさいました。 So his servant was Nanda Kumar, and Sham Sundar was the secretary, で、and Pradumna the Panditji, 名 Sanskrit. 前忘れちゃったが、朝その人たちが秘書であったりサーバントだったりした召使いだったわけです。 But on that day, for some reason, everyone was sick. They didn't come. ところがある日のこと、そのみんな病気で誰も起きてきませんでした。 So Prabhupada said, find them, and I came back and I told them that they're sick, they're not coming. でプラパーダがそのことを見て、みんな病気だから来ないよと。 So Prabhupada said, okay, never mind, let us go まあいいじゃないか。でさあ行こう。 on the walk. 散歩に行こうと。 So I went, just Prabhupada and I, on that walk. ですからその日は私とプラパーダだけで散歩をしま And した。 as we turned right out onto the road from the temple, then there was a figure in cement or wood or something. But そのお寺から出て右に曲がったところに小さなこうなんか像みたいな、なんだかわかんないセメントでできてるのか木でできてるのか、なんかそういう銅像がありました。 so Prabhupada asked me, what is this? でプラパーダはこれは何だと聞かれました。 So I said, I don't know, the Japanese worship their ancestors. でも私わからないですけど、日本人がこの祖先を崇拝してるんでしょうか。 Prabhupada said, no, it is deity worship. で、いや違う、これは DT ワーシップだって、心臓の崇拝だとおっしゃいました。 Then we came to a fork in the road. そして道に出てきて、 You could go one way or the other. で曲がりなんていうかな、分岐のところに、ね、 Actually, going straight went up a big hill, まっすぐ行けば丘になります。 and going right was shorter. 右に行くと、what is shoulder? But somehow, Prabhupada asked me, and I said, we'll go straight でなぜかまっすぐに行くことに up な a りま big した。 hill. その大きな、その高い丘をね、登っていくことになりました。 Actually, from the next day on, he never went straight, but went the shorter way. でその日はなぜかね、まっすぐ丘を登っていったんですけど、その日以来散歩は決してまっすぐに行くことはもうありませんでした。必ず右側の近い道を行きました。 So we walked straight up the hill, でその日はまっすぐ丘を登 and って there was some rice field. そうすると田んぼが There ありま was し a た。 stream 田んぼ with a に rice field nearby. この小川が流れていました。 And there was a Japanese man and lady with straw hats working in the field. で麦わら帽子をかぶった夫婦が畑 And 仕事をしていま Prabhupada した。 stopped and said to me, he said, this is almost Indian culture. でプラパーダはそこで足を止めて私に言いました。もうほとんどインドの文化と同じだなと。 And then we walked more, and he said, can you drink this water from the stream? そしてもうすぐにしてこの小川の水飲めるのかなと。 So I said, some people throw garbage into it, Srila Prabhupada. でもこの小川にゴミを捨てる人もいますよ、プラパーダと言います。 So he said, that doesn't matter そんなこと関係ない。 as long as the water is flowing over rocks, it purifies itself. ゴミを捨てる人がいるかもしれないという、そんなこと関係ないと。この小川が流れて岩をぶつかるたんびに水は浄化されていく。 And then he stopped after another couple minutes そしてもう少し止まっ and he て、 said, what is this tree? この木は何だとおっしゃいま I した。 said, I don't know what kind of tree it is, 何 Srila のかわかりま Prabhupada. せん、シュラプラパーダ。 He said, it can be used, the twigs can be used for brushing teeth, like neem datun, like a neem twig. でインドではニームという木のね小枝を折ってそれを歯ブラシというか歯磨きのように使うんですけど、この木の小枝も使えるかもしれないとおっしゃいました。 Then going further up the hill, there was 4
water vats, water vat you may not know, water containers. で、そこをずっとまっすぐ行くと、用水路ですかね、水の溜めてるところが4つありました。So Prabhupada went over and he said, of course he pronounced it like Bengali. もちろんベンガリーの発 There 音を was したんです fish が there, fish. そこには魚がいたんですね。 And Prabhupada looked at me and smiled and said, fish, そう fish with a P. それでピッシュっておっしゃったんです。それはピーっていうのはおしっこですよね。And he looked at the second and the third, but when he looked in the fourth, it was empty. で、その4つ用水路とか水が溜めてるところがあったんですが、1つ目は魚があったと。で、2つ目、3つ目。So 4つ目が空っぽでした。So Prabhupada looked at me and said, no fish. で、ここにはもうピッシュはいないんだ。もう冗談なんですけどね。And then, of course, so many other things. We went back to the temple. で、お寺へ帰るまでもっといろんなこ But とがあ I'll って just tell the last story だから一番最後のお話をしましょう。 that Sudama, I, and Trivikram Maharaj, we used to, if we had to go out, I used to sometimes go on the Shinkansen with big bag of books to Kyoto, Nagoya, what's the other place? Osaka. Yeah. And there's nothing to eat because everything has, at that time at least, everything had fish in it, shrimps. で、その当時はですね、そのスラマさんと私とテビクラマハラージとだったんですけど、私はいつも東京に行く時は新幹線に乗ってきました。そして大きなもう本を山ほど持ってですね、ただその時食べるものがなかったんですね。なぜならその当時は何にもそのかつお節かな、お魚が入ってたからです。So from the supermarket, all I could buy was yakisoba それで without eggs. そのスーパーからその You know 買えたのは yakisoba? 焼きそばだけです。The noodles. But I had one weakness. でも私には一つ弱いところがあったんです。They used to sell these mame. 豆。 Mame, they were white like snowballs, flat on the bottom, steamed rice balls. おにぎり。スティー Mame, 豆 Momo, not momo. ライス not momo. You know, ライスライスも it's not rice. It's flour. Mame is a bean. Yeah. It's a steam. You know, Round on top, flat on the あ bottom. 多分そこはぺったんこで真っ平らで上はこうなってる。もしかしたらちょっと酒まんじゅう的なおまんじゅうかもしれない。もう雪のように真っ白とおっしゃいました。大福かな。いや違う、スティームだから。 So 蒸 then, してあるので、はい。あんまんでしょあんまんかもしれないですね。はい。 ama. What's in it? I used to call them mama. Mame. So, the beans inside. yeah, mame. それあんまんですね、おそらく。Yes, yes, yes. The beans inside はい。 were like halava. いやいや。中に入っているあんこが腹が Very ように sweet and す soft. ごく甘くて柔らかくて。 But Sudama taught me you have to tell them, mame niku janai. でもスラマさんはそのね、お店の知ってる人に中に入ってるのはね、肉じゃないとそう言わなきゃいけないよと。 And in the temple, sometimes we used to eat, drink, what's that soup? 味噌スープ。 Miso 味噌 soup. スープ。で、テンプルあった時味噌汁を作りました。 So there was one devotee, American devotee, visiting. で、その時アメリカのディボーティーが一 I 人、forget his name. 来て He's て、 no long. He didn't stay in ISKCON too long. Oh. もういつかに長くはいなかった人ですけれども、 He went to Prabhupada and told Prabhupada that Shatadanya and Trivikram and Sudama, they're eating soybeans で and miso soup.
で彼らがそのアメリカ人のその長くいなかったその人がプラパラのところに行って、サタダンとトリビクラマとスダマは彼らは味噌汁を飲んでると。He complained. もう文句を言ったわけですね。言いつけたわけです。 And Prabhupada, with a very stern face, looked at me and said, "Is it true?" でプラパダはすごい険しい顔をして私のことをじっと見て、本当かとおっしゃいました。So I said, "Yes, Srila でそこ Prabhupada." で「はい、プラパダ本当です」と答えました。 And Prabhupada said, "It is very good, especially if you need iron." で鉄分が必要なので特に鉄分が必要な時それはすごくいいことだとおっしゃいました。 And this guy who complained, the devotee, he couldn't believe it. He was very upset. そしてそのプラパダにチクったそのアメリカ人の人はそれを聞いてもすごい信じられなくてがっかりしました。 Just thinking of anything else, there's so many things. What did Prabhupada say? Anything he liked about Japan? I heard a few things. Yeah, actually, when Prabhupada arrived, でプラパダが到着なさった時、 Sudama had been preaching to a lot of high school boys and girls. でその時スダマさんは高校の学生の男女にたくさんプリーチングをしていました。 And they used to dress up in dhoti, kurta, sari, でサリを with 着て tilak. テラクをつけて、 And when Prabhupada arrived, we had a mezzanine floor we built. What is that? Mezzanine, A little bit up for see the the, balcony. バルコニー。 yeah, we built because ceiling was very high. は That house used to be a Japanese silkworm factory. なんか絹工場かなんかだったのもともと。蚕のかなんかそれすごく天井が高かったそうですね。でプラパダが作られた時になんかバルコ We ニーみた built いなところを作ったそ that うです。 balcony and made the temple there. でバルコニーを作ってそこにテンプルを作ったそうです。 So when Prabhupada sat on the Vyasasan, all the Japanese boys and girls in dhotis and saris, they all did flat dandabat. でプラパダがビアスさんにお世話になった時、日本人の男女はみんなこのドーティーとか着て、それでまっすぐに棒のようにね五体統治をしました。 And Prabhupada said, "Just see, でプラパダはおっしゃいました。見てごらん。 in America, when I first went, no one bowed down. でアメリカでは私が初めて行った時誰もお辞儀はしなかった。 So he said, these Japanese boys and girls are more advanced than the Americans. だから日本人の男女というのはアメリカ人よりもっと向上している、もっと高いとおっしゃいました。 But before Prabhupada was coming, でもプラパダがいらっしゃる前は we had no bathroom flushing system. その時はトイレが、水洗じゃなかった。 There was a truck used to come, sewer truck, with a big pipe, Yes, yes. and from the ground suck up all the waste. Yes. それで汲み取り式でしたからね、吸い込んで、So バキュームクリーナーですね。 I went to the landlord. で私は家主さんのところ There に was 行 a きました。 man and lady. そのは夫婦だったんですけれど And も、 I told them our guru is coming. で私は彼に言いました。私のグルが来るんです。 You have to immediately clean the waste from the それでですからその汲み取り式のその時に溜まっているやつをもうすっかりきれいにしてくださいと。 He said yes, but they didn't do it. でその時ははいと言ったのにしてくれなかったんです。 So the day Prabhupada was coming, ですからプラパダがいらっしゃ I る went and I chastised the man, the landlord. そこにいて私はネスターに大きな文句を言いました。 And he was a very gentle man. で彼は紳士だったんですけど、 His wife was not so gentle. 奥さんはあんまり優しくなかった。 So he came himself and he cleaned it out himself. わ
in buckets and everything. それでその大家さんね、自分で来て、そしてバケツを持ってきて、自ら汲み取 Which って was a きれいにして great service to それはプ Prabhupada. ラッパーでのすごい奉仕をしたことになります。 But when Prabhupada sat on the Vyasasan that first day でもプラッパーで and 皆さ began ん to に give the class, お座りになった初めての日、クラスをし始めました。 the Japanese lady landlord, she came screaming into the temple. その時にプラッパーが座ってさ、今まさに法話をなさるという時に、その大家さんの奥さんですね、奥さんが Screaming at すごい怒鳴って Prabhupada and all of us. 走ってきて、そしてプラッパーだと私たちに怒鳴りつけました。 Then she went out, そうやって怒鳴って出て行きました。 and Prabhupada smiled at us, でプラッパーで私たち And に he 一 said- 人微笑んで、 Japanese landlady. 日本の大家ですね。 Japanese landlady. So those are the stories for today. I don't want to take too much of your time. まあ皆さんの Maharaj 時間あ has まり to. 使ってもなんでしょう。プラッパーダーシュもお話になるので、ここまでにしようと思います。 Hare Krishna. Thank you. はい、Thank you very much. How can you remember such a long story and very detailed and so? That's You'd be amazing. surprised. Anything to do with Prabhupada stays within the memory. 今キルタンさんが聞いたのはどうやってそんなたくさんのね思い出をこんな細かく覚えてらっしゃるんですかって聞いたらお答えとしては皆さん信じられないかもしれないけれどプラッパーダにまつわることっていうのは全部頭にしっかり残ってる Because it is not ordinary, it is transcendentally extraordinary. なぜならそれは普通のことではなくて超特別に超越的なことだからです。 Hare Krishna. ハレクリシナ Hare Krishna. You'll find that every devotee that was with Prabhupada, even they left Krishna consciousness and intoxicated everything for 30 years. They remember every word, every detail. そうなんですよ。プラッパーダに関わった研修者ってのはもうイスコン辞めてしまった研修者辞めてしまった人でもプラッパーダとの思い出っていうのは全部覚えているそうです。 I'm actually writing a book 実際私本を書いてるんですけど which covers Japan, Mayapur, and the last 6 months of Srila Prabhupada's life, あの along with Upendra. I became, Tamal made me, the body servant with Upendra. で、私は実際本を書いてるんですけどその本の中には日本のことそれからマヤプールのことそれとプラッパダが他界される最後の6ヶ月のことが書かれていますでウベンドラさんが私を違うわタマクリシナマハラジが私のことをそのプラッパダの直接のお体をなんていうのケアするお世話をするお世話にしてくれました I was supposed to go on the London trip with Prabhupada and Tamal and Upendra, but there was a shooting incident in Mayapur. で本当は私はその時にイギリスのロンドンにプラッパーダのお供をしてタマル・クリシナとウベンダーと一緒に行くところだったんですけどその時にマヤプールで襲撃事件が起こりました And Prabhupada told me, you go back to Mayapur and get Bhavananda and the devotees out of jail. They were in jail. でそこでプラッパーダは私にマヤプールへ戻れとそして、バーバナンダったかをみんなそういう人たちが捕まってその牢屋の中に入ってたので彼らを牢屋から出させろとおっしゃいました And I was thinking, but I could not say to Prabhupada, I was thinking, let them stay in jail as long as I can go to London with you, Prabhupada. で本当私言わなかったですよ言わなかったですけど私の頭の中ではいやもうプラッパーがその人たちねもう刑務所を少しいててもらいましょうと私があなたと一緒にロンドンにいて帰ってくるまでもう刑務所にいててもらいましょうって本当は言いたかったんです But I got them out of jail, でも私は and when Prabhupada came back from London, I and Bhavananda went back to Vrindavan and resumed our duties.
で、それで、彼らはその刑務所から出たわけですね。出て、それからプラッパーがロンドンから帰っていらっしゃって、それで、私はブリンダーバンに戻ってやるべき仕事をこなしました。One more story. もう一つの話があります。Okay? Yeah. Sure. Last. Absolutely これ last. で最後にしますから、もう一つの話があります。Karanda Prabhu, our god brother, カランダプラブというのは私の兄弟弟子です。who was handling the BBT, BBT のお世話をしていました。came to Tokyo to deal with Dainippon これは大日本のことをしに日本に来ました。 for printing Prabhupada's プ books. ラッパードの本の印刷のためです。So when Karanda arrived, Prabhupada was in the temple giving class, で、カランダが到着した時、プラッパーダはテンプルでクラスをしていらっしゃいました。 and he brought some Mahaprasad from Los Angeles deities. で、ロサンゼルスの DT のマハプラサーダムをラーダドルクミニドラカディシャ。Rukmini Dwarka. Rukmini! Yes. ロンドンのね、ごめんなさい。ロサンゼルスの DT、心臓のお名前はルクミニ・ドゥアラカディシャって言うんですけど、そのルクミニ・ドゥアラカディシャのマハプラサードも持って帰ってきました。And Prabhupada took a piece and put it in his mouth and ate it. で、プラッパーがそれを一つかみ、口の中にいてお食べになりました。 Then gave the class. それからクラスを始めました。 When the class was over, そしてクラスが終わる he と、asked for questions. これ質問をなさいました。 And that same devotee who complained about us eating miso and mame, はい。で、さっ he きの said he has a question. で、さっきの前の話ですね、高尾さんで、彼らが味噌汁飲んでるって言って、プラッパーにチクった、そのアメリカ人のそのディボーティ、まさにその人がそこで手を挙げて、質問がありますと言いました。It was a shocking question. すごくショッキングな質問でした。He said, Srila Prabhupada, I know you're a pure devotee, で言いました。プラッパーは私はあなたが純粋な献身者だということを and 知っ you てい don't ます。 have to follow any rules. だからあなたはその規則原則に従わなくていいんです。 But you took prasad with the deities open. けれども、ディーティが心臓が開いてるのに、祭壇の扉が開いてるところであなたは取って食べましたよね。None of us, we were shocked. 私たちはすっごいショックで。 Then Prabhupada said yes. で、プラッパーに言いました。そうです。 And then he quoted in Sanskrit そこでサンスクリット語を引用しました。 that there's another rule, もう一つ別にルールがあると。that when you get Mahaprasad, マハプラサードを手に取った時は、 immediately you must take. すぐに食べなきゃいけない。そういう法則もあるんだよとおっしゃいました。 And then he looked and said, distribute. そしてプラッパーダはみんなのところを見て、はい、配りなさいとおっしゃいまし So た。 we all took the Mahaprasad ですから私たちはみんなプラサードをもらって、 DT が空いてる時に、心臓が空いてる時に、 That fellow didn't stay in ISKCON very long. でも after その that. 法則はディスコにあまり長くは定着しませんでしたけれ Hare ども。 Krishna, sorry for taking so That's much very of good. your No, time. thank you very, very much. Thank you very much. Hare Krishna. Mm. I can go, Maharaj? Yeah, thank you very much. Hare Bol. Thank you. ありがとうございます。 So I heard that Prabhupada liked that Japanese take their shoes off before they go in the house. 日本人は家に入る前に靴を脱ぎますね。あれがプラッパードは気に入っておらっしゃいました。 And now even there's people in America that talk about cleaning. まあアメ They リカ say で you もね、 should do that. アメリカでもやっぱり生活に気を使っている人はやっぱりそれに。 And he liked kimono それからプラッパードは着物のことも好きでし because た。 they sit nicely なんか今お行儀がいいですよね。 and walk, you know. そしておしとやかに歩きますよね。着 He 物 liked it. Very そ modest. れをプラッパードはとても好んでいらっしゃいました。 Since you said that, when Prabhupada was leaving at the airport, I sat in a chair next to him で、 at プラ the ッパード airport. がエアポートから立つときにね、椅子に座ってらっしゃって、私は彼の隣に座ってました。 And one lady in kimono walked by. で、横を着物を着た女性が通りました。 And Prabhupada looked at me and went, very beautiful で、プラッパードはそれを見て、わあ、とても美しい and とおっしゃいまし very chaste, he た。で、と said. てもしとやか。
ハレクリシいらっしゃいました。Thank you! Thank you! 劇的だね。すごい。Okay, so this morning you went to Ganga. I didn't, some did. So, Padmanaya Prabhu can talk about Ganga. They went to the Ganga this morning. 今日皆さんの中でガンガに何人かいらっしゃったんですよね。で、なんかガンガの話してくださいって今おっしゃいました。Oh, Yogi Master? Not to swim, They have stairs now? It's okay. Last year it was so slippery to get in. そうすごい。 immediately take right. ウォーターレベルで入る Maybe Very high up now. Anyway, Ganga is something very special. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. And Satyadev one time took a bunch of devotees to that place. サッチャデーブさんがその場所にね、一回たくさんのディボーティーを連れたそうです。 In Takao, and he took on the road where Prabhupada あ because that's where he joined. その頃サッチャさんもジョイントなさった一人だったので、日本のディボーティーをその高尾さんとこお連れになったそうです。 At least one time he took, I remember he took a bunch of devotees. 少なくとも1回はね、みんなたくさんの人を連れて行ったので私は覚えています。 So Mother has told me to speak something about Mother Ganga. で、ガンガ女神についてマハラジがお話し